Mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih jongc longx oc. Ih hnoi yie mbuo zoux duqv diuh nzung orqc. Naaiv diuh mbuo nyei Iu-Mienh nzung. Ninh mbuo gorngv, zorqv nzung daaih hoqc nzaangc fai hoqc waac orqc, gauh siepv. Mbuo daaih seix deix gaax oc. Yie duqv kaeqv nzaangc mbuo muangx orqc, duqv benx mienh nzaangc. Naaiv gorngv, nqaeqv sen nqaeqv suiv, louc youc yunx. Naaiv jiex mienh se kaeqv nzaangc orqc. Fiem-fangv wuic zingh, naanc taux bin. Feix duqv, bun naaiv norm feix nor se longc ninh nyei qiex hnangv orqc, bun naaiv se longc norm nzaangc nyei. Benx ziangh mbuei hinc zaaiv, mbuei tin juez koiv qioux wuic zingh. Ninh diuh nzung nor ninh zoux duqv longx haic nyei orqc. Hnangv dongh naaiv nzung ninh mbuo gorngv maaih yunc joqc, dongh naaiv norm yunc naaiv nzaangc aux orqc, ninh naaiv se yin, yin, yin orqc, naaiv norm nzaangc aux, dueiv naaiv norm nzaangc, caux naaiv norm bin, naaiv norm nzaangc aux orqc, bin se juangc yietc norm orqc, dongh naaiv dueiv naaiv norm zingh orqc, naaiv zingh naaiv leih diqv dien hnangv, mv baac ninh yaac buatc ninh hnamv gorngv yaac suonc nzuih nyei orqc. Naaiv nzaangc aux dongh nyei mangc gaax, dueiv naaiv norm nzaangc aux dongh nyei, kuv muangx nyei lorqc hnangv naaiv. Mbuo naaiv oc, mienh muoz-doic aac, mangc gaax, yie duqv duqv horpc mv horpc orqc, zoux duqv horpc mv horpc.